Ылтӑн ҫӳпҫерен передача малалла тӑсӑлать. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин гранчӗпе усӑ курса тӑван тӑрӑхри музейсенчи пурлӑхпа паллаштарӑпӑр. Ӗлӗк-авал чӑваш халӑхӗ усӑ курнӑ йӑла хатӗрӗсене кӑтартӑпӑр. Ҫитес кӑларӑм пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 18 сехет те 45 минутра эфира тухать.